rang kisisa rang combine noro 3 tala nok tala tabo 12 tong manchine Obong kangke khumlung degree college ganao koro yangke degree college or ITI college bo ganao tongo noroi kobo nuhui tongkana or joton 12 tong nai ro mamang no or noro goro joton 12 tong mano student theke family theke joton 12 tong mano o area ni bising jotoni nok kahamo bo nang nogo orong kangka thanda sari digi noro sat saka sari ko kedi chalai naka gop top tongani khoro asung na khebo ora asugi aram khonoro gor tongai mano tui bobob kore o jaga pura tenki kobongma mongkai sat saka ni theke nongno yang phunuk tongdo tangbai drop kota ready tabo video sar kable tabo contact khai phat narak deo kahamo tongnam sungkangke rang ekdom kom se oren theke phunglai giren na mon pulas suru khailegin omong kangke iko dogo bah ke manai neng ora hap kangke no phasiri sar ora khani cha sirjang nai ro current dok oke mong kangke bathroom ko light phung diba sar light dok bebong complete ng bajak oke ora khe norok songai sajang nai ikor rogo ko mukhang ro sujang nai ikor ko norok ni bisina rok ruboya koi thui mangkha aram oba haimang boi bai khina sit nya rok ne kok bang nang ya obo na phakya obo sem to sem oba hai ora songjanai kojangnai ikor ko current dok mong kangke thujangnai ora khe kisa ama khe rejakta jotoni naithok phat booking khai diyo na nangke mokhe bathroom khijangnai sitijangnai kaisa room mono bebong no bai tongbai facility jotoni no ero mokhe ta kaisa mok bathroom mokhe songjaknai ikoro khe nung bisana rok boini thuima kata ke bai walai nangya khina sitinya tukuna rok janija private room oba haimang do ikor hapkang kebo orokhe iko songoi chadi orokhe khidi iko orokhe nin thujangnai room rok room bu korma bebang naba haimang iko boma nai thojang na rog tongtin nai choice khlaina di songai sajangnai bebang ko khijangnai sidijangnai ekdom safety naithok gorobo hingke yango bo mo thujangnai hingka oro songai sajangnai hingka oro ni khijangnai sidijangnai khe yango hingkara ikobo oro nor tongphakhe aro khidi sididi oro khe nongni bisinani chukirok rudi khat rok oro khe norong songdi extra aram oine jaga to khinan bagai sidini bagai mawal leu ei dati nong hodei hne oro khe ba haya hingke oro 7ta room tongo hingke tolao bo 7ta room tongo total 14ta room ni bagai o kaham no narak mo kangke tabuk video upload khain ble nor tabuk no booking khlainar ding yakhe manglak norok booking khanya ningkang ke norok kokdung number kereng mano ang number sawan tabuk 6909079146 or norok call khai norok room ni dam rok bwsuk rok abar norok saimanan nai phaidi ke tini bag sangsinai jotonon hambai।